Malɛ malɛ ji̱ ŋäthä Kuɔth. Lɔcdan tɛth kɛ Kuoth in ci kɔn yop kä ci kɔn bo̱th. Rɛy ni̱n diaal in canɛ naŋ. Cɛ ben nhiamdun kɛ kui̱ riɛn Kuɔth tin kɔn ka liŋ. Kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä kä Sabbath School. Ti kɔn kɛ ŋi̱i̱c in bärɔwdiɛn. Kä cäŋ in ŋuandiɛn jɛn banɛ liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä thi̱n banɛ pal. Lɛn ɛ te luaac Kuɔth cak. Kä ci ti kɛɛl kɔn in tin cak naŋ. Kä cikɛ nööŋ tɛmɛ rɛy ca̱ŋ ɛmɛ. Cak ben nhiam ni gua̱a̱th in kui̱ riɛn ku. Kä bikɛ bo̱th. Kä bikɛ kam yiëëdu gua̱a̱th in kɛ la̱tdiɛn. Kä cut Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Gua, ci ri mɛ cä lar kɔn ti kɔn kɛ ŋi̱i̱c ɛn bärɔwdiɛn. Kä cäŋ ŋuandiɛn walɛ. Ce̱tkɛ mɛ canɛ liɛŋ kɛ ni̱n den ci wä. Kä cäŋ nhiam mɛn cäŋ rɛwdɛ. Mɛn kä cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Canɛ ti gɔw canɛ kɛ liŋ. Pɛrɛ bä kɛ cäŋ walɛ kä banɛ ti gɔw. Banɛ kɛ nyɔk mi liŋ kɔn kɛ. Gua̱th ŋi̱i̱c kɔn thi̱n in walɛ cɛ tha̱a̱ŋ i̱ nin Tɔmɛth. Jɛn go̱r ɣöö banɛ liŋ kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Mi wä kɔn rɛydɛ. Kɛ mi mori tɛk mi kɔn liŋ. Ɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 12. Bɛth 19. Wä kä 31. Jɛn ban ruac in banɛ liŋ kɛ jɛn thaak ɛmɛ dämɛ jɛn banɛ jɛ kuɛn thi̱n ɔ. Mo̱o̱ kɔn rɛy kuɛn kädɛ. Bɛth 19 jɛn ɛnɛ. Kä kɛ thiaŋ ɛmɔ kɛ jɛn cäŋ in jɔl kä juɔk. Kä te thiäŋ ni duëël ti jaak thi̱n gääkä kɛ ɣöö dualkɛ kɛ ji̱ Juudh. Kä cu Yecu ben cuɔ̱ŋ dääriɛn kä cu kɛ jiök i̱, mal tëë yɛ. Kä kɔr kä mëë cɛ mɛmɛ lar cu kɛ nyuɔ̱th tetkɛ kɛnɛ buɔlɛ. Kä cu jaak lo̱ckiɛn tɛɛth ɛlɔ̱ŋ mëë cikɛ kuäär nɛn. Ruac ɛmɛ, latdɛ Kuäär Yecu. Kä kɔrɛ mëë cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Cɛ ben kut jaakni. Kɛ ɣöö jaak kɛ gua̱th ëë ci Yecu jiɛɛn kä kɛ. Cikɛ dual kɛ ji̱ Juudh. Kɛ ɣöö dee kɛ näk. Cikɛ rɔ cu la̱th gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö dualkɛ kɛ ji̱ Juudh. Ci kɛn cu ti gua̱a̱th kɛl. Mɛni mëë ci ɣɔw wäär ɛ cikɛ duël in gäk. Cu Kuäär Yecu cɛ ben pɛl dääriɛn. Ci Bayböl lar ti cäŋ ni mëë cikɛ duël, cäŋ ni mëë cikɛ thiäŋni duël ci kɛn ɛ gäk, kiɛ cikɛ duël ci kɛn ɛ gäk. Ci Yecu ben cuɔ̱ŋ dääriɛn. Cɛ kɛ jiök kɛ mal tekɛ yɛ. Cuɛ kɛ cu nyuɔ̱th buɔlɛ mëë ca yiɛth, kä cuɛ kɛ cu nyuɔ̱th tetdɛ mëë ca pua̱t kɛ muthmaarɛ. Mëë ci jaak kɛ nɛn ci lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cikɛ Kuäär ni Yecu ci kɛn ɛ nɛn. Duundɛ kɛ gua̱a̱th ëë ci Kuäär Yecu rɔɔdɛ nyuɔ̱th jaakɛ mëë tekɛ gua̱a̱th kɛl. Ti Tɔmɛth tëë jɔ̱ɔ̱r kä kɛ. Cɛ te kɛɛl kä kɛ. Kä kɔrɛ mëë ci Tɔmɛth mëë cɛ ben rɛy jaakni, cɛ jaakɛ jiök ɣöö cakɛ Kuäär Yecu cakɛ jɛ nɛn. Cu thil ŋäthkä kiɛ ciaŋ dee wä cu tuɔɔk kä Tɔmɛth ɛn guɔmɔ. Ɛ jɛn ca kulɛ lat kä cio̱kä 24. Ɛ jɛn inɛ Kä Tɔmɛth min la ram kɛl kɛ jaak da̱ŋ 12 kä cɔalɛ i̱ Cuak tëë jɔ̱ɔ̱r mi ben Yecu kä kɛ. Kä cu jaak tin kɔ̱kiɛn jiök i̱, Kɔn cakɔ Kuäär nɛn. Kä cukɛ jiök i̱, Ɛ ni mi cä buɔ̱ɔ̱t teni nɛn pa̱a̱t teni kɛ, kä cä kɛ thiap kɛ yatdä, kä cä tetdä lath buɔɔlädɛ, bɛ kɛ cu ŋäth, bɛ cu ŋäth. Nɛmɛ jɛn ruac ci Tɔmɛth ɛ ben jek kä jaak. Kɛ mi ci jaak ɛ jiök cakɔ Kuäär Yecu cakɔ jɛ nɛn. Cɛ kɛ jiök i̱, Ɛ ni mi cä buɔ̱ɔ̱t tëë kɔn tëë ca pua̱t kɛ kɛ, kiɛ muth ma̱a̱r tëë ca pua̱t kɛ kɛ, ɛ ni cä kɛ nɛn, ɛ cä kɛ thiap, ɛ cä buɔl, ɛ cä thiap, ɛ jɛn dee kulɛ ŋäth ɔ. Cu thil ŋäthkä Tɔmɛth cu tuɔɔk kɛnɛ ciaŋ diɔ̱k kä jɛ. Mi lun ɣöö Tɔmɛth cɛ tekɛ diɔ̱k. Kä mi ti kɛ diw bi thil ŋa̱th. Kɛ ɣöö kɛn da̱ŋ rɛw ci kɛn dee te kɛɛl. Kɛ ɣöö ci ŋa̱th kɛnɛ diw ci kɛn dee cieŋ kɛɛl. Rɛy ran ŋa̱th kɛnɛ diw ci kɛ dee te kɛɛl rɛy ran. Bi dhil te ni kɛɛl rɛydu. Ɛ kɛl bi te rɛydu mɔ. Kɛ ɣöö mi te ŋa̱th ni te thi̱n bi thil diw bɛ thil. Ŋa̱th mi te rɛydu bi thil diw bɛ thil kä ji̱. Kä mi thil diw kä mi te rɛydu bi thil ŋäthkä bɛ thil kä ji̱. Kɛn da̱ŋ rɛw cikɛ dee te lɔɔcdu kiɛ cikɛ dee te rɛydu kɛn da̱ŋ rɛw. Bi dhil te ni kɛl thi̱n. Ce̱tkɛ mɔ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci thil ŋäthkä cɛ tuɔɔk kä Tɔmɛth. Ci te ni ciaŋ diw kä jɛn te lɔcdɛ mɔ. Cɛ jɔɔc i̱ Tɔmɛth ci te ni jɛn kɛ diw kä ruaadɛ. Cɛ thil ŋa̱th. Min kual ŋa̱c kɛ jɛ Tɔmɛth i̱ cɛ thil ŋa̱th kɛ jɛ te ni diw lɔcdɛ. I̱ ɣöö ci Baibol ta̱a̱ ŋäthkä cɛ jɛ lat. Mi kuɛn kɔn i̱ Ɣibru cio̱k kä 11 bäth 1. Ɛ jɛn inɛ tɛmɛ ŋa̱th ɛ thuɔ̱k kä ŋɔaani tin go̱o̱rkɛ i̱ bi ben kɛnɛ ŋäc ŋɔaani ti ca nɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn ta̱a̱ ŋäthkä mɛ ci Baibol ɛ lat. Ɛn ɣöö ŋa̱th ɛ thuɔ̱k kɛ ŋɔaani tin go̱o̱rkɛ i̱ bi ben kɛnɛ ŋäc ŋɔaani ti ca nɛn. Kɛ ɣöö ŋa̱th ɛ go̱o̱r ŋɔaani ti bi ben. Kɛ bi kɔn ɛ cu ŋäth ɛ cäŋ kɛn kɔn kɛ nɛn banɛ kɛ cu ŋäth. Nɔmɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p ŋäth kä mi lat kɛ kɔn. Ɛn ɣöö ŋa̱th ɛ mi bi ben ci mi ca nɛn ni jɛ kɛ waŋ. Tɔmɛth cɛ go̱o̱ri jɛ ɛn ni mi cɛ kɔn nɛn kɛ waŋdɛ jɛn bɛ kulɛ ŋäth kä nɔmɔ ca cɔl ŋa̱th. Ŋa̱th ɛ mi kɛn nɛn bi cu ŋäth i̱ ɛ thuɔ̱k. Ce̱tkɛ mɔ ci Baibol kɔn jiök ɛ ŋa̱th ɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in ŋi̱i̱cɛ kɔn kɛ jɛ. Ko Tɔmɛth jɛn i̱ ɛn mi ka̱n ɛ kɔn thiap. Kä ka̱n ɛ kɔn nɛn cɛn ɛ bi ŋäth. Mi kɛn ɛ kɔn thiap kä kɛn ɛ kɔn nɛn cɛ dee ŋäth. Bɛ ŋa̱th ɛn mi cɛ kɔn thiap kä cɛ kɔn nɛn. Nɔmɔ ca cɔal kɛ ŋa̱th. Ba cɔl ɛ diw. Ko ci ŋäth ɛn min ca la̱ri kiɛ min ca la̱ri bi ben kiɛ min ŋäth i̱ bi ben kiɛ min te nhiam. Ko ci ŋäth bɛ jɔɔc i̱ ɛ diw. Nɛmɛ cɛ nyuɔ̱th ɛn ɣöö i̱ tɔ̱ɔ̱mɛth i̱ cɛ thäk ŋa̱th. Ci te ni ciaŋ diɛ wä rɛydɛ. Kä ci Yecu kulɛ lat i̱di? Ci Yecu lat i̱ puɔth a kɛ ram mi ŋäthä ɛ kɛn ɛ nɛn. Puɔth a kɛ ram mi ŋäthä ɛ kɛn ɛ nɛn. Nɛmɛ jɛn ŋa̱thdan. Ɣöö banɛ ŋa̱th ɛ kɛn kɔn Kuäär ni Yecu ɛ kɛn kɔn ɛ nɛn. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in ci Yecu ɛ la̱t kɔn. Ni ɣöö banɛ ŋa̱th ɛ cäŋ kɛn kɔn ɛ nɛn. Ci tɔ̱ɔ̱mɛth go̱o̱r ɣöö bɛ kɔn nɛn kä bɛ kɔn thiap. Ɛ jɛn bɛ kulɛ ŋa̱th. Nɔmɔ cɛ nyuɔ̱th jɛ ci ciaŋ diɔ̱kä cɛ te lɔɔcdɛ ɛn tɔ̱ɔ̱mɛth. Do̱r tëëkɛ nɛy ti kɔ̱ŋ ti ca pa̱a̱r kɛ jɛ ɛn tɔ̱ɔ̱mɛth. Ca mat kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ca mat kɛ nɛy Jɔ̱ɔ̱n in lääk. Kä ca mat bä kɛ nɛy Nikodimɛth. Kä ca ca̱a̱t bä kɛ ciek ëë jek Yecu wi̱i̱ jiɛw. Mi jek Yecu wi̱i̱ jiɛw. Jɔ̱ɔ̱n ɛ lääk ca ta̱a̱ ŋäthkädɛ kiɛ ta̱a̱ diwkädɛ ca pa̱a̱r kɛ diw tɔ̱ɔ̱mɛth cɛ tekɛ diw rɛy ciɛŋkädɛ kiɛ gua̱a̱th ëë tëë thi̱n. Ko ci tɔ̱ɔ̱mɛth ɛ lar i̱ bä kɔn nɛn ni jɛ jɛn bɛ kulɛ ŋäthä. Ɛmɛni Jɔ̱ɔ̱n bä ɛ jɛn bä kɔn nɛn ni Yecu ɛ jɛn bɛ kulɛ ŋäthä. Cɛn ɛ bi ŋäth ba bä kɔn nɛn ni jɛ. Ko Jɔ̱ɔ̱n kɛ gua̱a̱th ëëdan ca lath kä thiec ji̱n. Cɛ guic i̱ Yecu mi cɛ ben bee kɛ ɣöö bɛ na ben luny rɛy yieenkä kiɛ rɛy dueer kiɛ rɛy cieŋä mëë tekɛ thi̱n. Cɛ ŋa̱c ɣöö bi Yecu ben luny kä thiec ji̱n i̱ ti thi̱n. Ci ciaŋ dee wä cu tuɔɔk kä jɛ. Cɛ jakä cu jakä ɣöö wiakä jɛ. Wiaa thiecɛ jɛ. Mi jɛn a mi ca lar bi ben kiɛ bakɛ raradiɛn bakɛ jɛ liep. Rɛw nɔmɔ nyoth ni ciaŋ dee wä kä Jɔ̱ɔ̱n. Ko cɛ kɛ ji̱ cɛ jakä wiaa kä jɛ. Mi jɛn a mi ca lar bi ben kiɛ bakɛ raradiɛn bakɛ jɛ liep. Ci Yecu jak cu jiök i̱ wiaa lar ɛ Jɔ̱ɔ̱n mi cia nɛnɛ. Ɛn ɣöö ciöör guickɛ kä ŋot jälkɛ. Puɔth a kɛ ram mi thilɛ lɔcdɛ diw. Mi nyuuth ɣöö Jɔ̱ɔ̱n cɛ tekɛ diw. Kɛ guiɛ jɛ mi ci Yecu ben dee ben luny kä thiec jɛ ni ti thi̱n. Duŋni ɣöö ci Yecu jiök i̱ puɔth a kɛ ram mi thilɛ lɔcdɛ diw kä. Kɛ ɣöö ciöör guickɛ kä ŋot jälkɛ. Ca thil ŋäthkädɛ in Jɔ̱ɔ̱n ca cu pa̱a̱r. Kiɛ ciaŋ diw kädɛ ca cu pa̱a̱r kɛn ciaŋ diw kä Tɔmɛth. Ɛn ɣöö cɛ tekɛ diw ce̱tkɛ Tɔmɛth. Kɛ guic ɛ ɣöö dee Yecu ben luny kä thiec ji̱n. Ɛ jɛn dee a kulɛ ŋa̱c ɣöö Yecu ɛ Kuoth. Kɛ mi ca luny kä thiec ji̱n dee Yecu ŋäth i̱ ɛ Kuoth. Nɛmɛ pɛɛrɛ bä kɛ ruac cɛ ci ruac kɛ Yecu kɛnɛ Nikodimɛth. Kɛ ɣöö ci Nikodimɛth lat ɣöö kä dee raan nyɔk kɛ dieth i̱di kä cɛ kɔŋ di̱t. Dee rɔɔdɛ nyɔk loc jiɛman. Ɛn Nikodimɛth guic ni ɣöö kä ŋäcdɛ mi ŋäcɛ ni ɣöö raan la dap kɛnɛ jɛ bɛ kulɛ di̱t. Nɔmɔ mëë ci Yecu Bɛ cikɛ rom kɛn Yecu. Cɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö i̱ dee raan nyɔk kɛ dieth. Jɛn ŋäcɛ ni ɣöö dee i̱ dap. Man gatkä ce̱tkɛ mɛ ciekɛ dap. Jɛn ŋäcɛ mɔ kui̱c jɛ jɛ tëëkɛ dap mi dee lɛ dap i̱ yiëë. Ɛ nyɔk. Ɛ ci ma dap ɛ ŋa̱ckɛ kiɛ ŋäcɛ ni wänkä. Nyuth Yecu ni yɛ jiök ɣöö yiëë tëëkɛ la̱t mi lätdɛ. Ba ji̱ nyɔk ɛ dap rɛy yiëëkä. Tö nɔmɔ cɛ ciaŋ diw kä Nicodemus cɛ nyuɔth ɛn ɣöö ci Nicodemus cɛ tekɛ diw. Kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dee nyɔk ɛ dap kɛ dap yiëëkä. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ bä ci tuɔɔk kä ciek Thamaria. Mëë jek Yecu wi̱i̱ jiɛw. Kɔ cɛ Yecu jiök i̱ jiɛw luäŋä kä thilɛ mi bä nööŋ pi̱w. Duŋni ɣöö pi̱w tɔ̱ni pi̱w tëëk tɔ̱tɔ̱ dee kɛ jek wunith. Kɛnɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Yecu ɛ Kuoth. Yecu ɛ jɛn la Kuoth ɛn tekɛ kɛ Yiëë kä tekɛ pälikä. Ci ciek cu gui̱cni la̱t tëë lät ëë jɛn. Kɛnɛ guic ɣöö ram ruac kɛnɛ ɛ Kuoth. Nɔmɔ nyuuthɛ ɣöö ciaŋ diwkä kä ciek kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Ci Kuoth kɔn jiök ɣöö kiɛ Kuoth kɛnɛ kɔn jiök i̱ ŋa̱th. Ŋa̱thdan. Kɛnɛ kɔn jiök ɣöö nɛnɛ. I̱ ŋa̱thä kɛ mi cia thuɔ̱k. Ŋa̱thä ɛ thilɛ ŋäc mi thuɔ̱k. Amin. Ŋa̱thä ɛ thilɛ ŋäc mi thuɔ̱k. Kuoth kɛnɛ kɔn jiök ŋa̱thä ɛ thilɛ ŋäc mi thuɔ̱k. Ti tëë jɛn lat ɛ Kuoth kɔn, ti lat Kuoth ɛ kɔn. Kä dee kɔn kulɛ ŋa̱c di. Ti dee kɔn Kuoth kulɛ ŋäth kɛ ŋuni. Ti dee kɔn kulɛ ŋa̱c kɛ jɛ Kuoth ɛ thuɔ̱k kɛ jɛ. Ti kɛ diɔ̱k ti ci Kuoth kɛ lat kiɛ dee kɔn Kuoth ŋa̱c kɛ kɛ. Mɛ nhiam bi kɔn ŋa̱c i̱ Kuoth jathin kä tëkɛ. Kuoth jathin kä tëkɛ. Jɛn nhiam banɛ ŋa̱c. Mɛ rɛwdɛ banɛ jɛ ŋa̱c i̱ Kuoth ciaŋdɛ cɛ rɔɔdɛ gɛr. Kuoth ci ciaŋdɛ cɛ rɔɔdɛ gɛr. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn Rietkɛ ɛn Kuoth kɛ thuɔ̱k. Riet Kuɔth kɛ thuɔ̱k. Kɛn tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ ŋäth i̱ Kuoth kɛ thuɔ̱k. Rɛy rietnikɛ, rɛy ciɛŋädɛ, rɛy kuɔthkädɛ. Kɛnɛ diaal tɔ̱ banɛ kɛ ŋa̱c ɣöö Kuoth ɛ Kuoth mi tëk. Ci kɔn bi ŋa̱th kɛ ɣöö ɛ ci ma ɣöö bi kɔn nɛn ni jɛ kɛ waŋ. Ce̱tkɛ mëë ci tɔ̱ mɛ thɛ la̱rä ɛn ni mëë cä kɔn nɛn ni jɛ. Kɛ cɛ thiap jɛn bi kulɛ ŋa̱th. Ɛn ni kɔn canɛ ŋa̱th. Ɛ cäŋ kɛn kɔn Kuäär Yecu cäŋ kɛn kɔn ɛ nɛn. Banɛ cu ŋa̱th. Canɛ ŋa̱th ce̱tkɛ mɛ ci Baibol kɔn jiök i̱ ŋa̱th ɛ mi bi ben ɛ mi ca nɛn. Ɛn i̱ cuɔm ni rɔɔdan ɛ kɔn ci tekɛ diw ce̱tkɛ mi ci Tɔmɛth tekɛ diw kɛnɛ nɛy diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Ŋa̱thnɛ jɛ min ci Kuoth ɛ lat ɛ thuɔ̱k. Kuäär Yecu bɛ dhil luny jɔk. Canɛ jɛ ŋäth ni mɔ thuɔ̱k. A cup lɔcdan i̱ bi Kuäär Yecu bi dhil luny jɔk. Ba kɔn cu jek ala jek ŋäthä ti thuɔ̱k ɛ thilɛ diw rɛydan. Wä kɔn tekɛ diw ci kɔn bia jek ŋäthä ti thuɔ̱k. Kɔ ci diw kɛnɛ ŋa̱th ci kɛn bi ti lɔc kɛl. Banɛ diw dhil lo̱k bi teni ŋa̱th rɛy lɔcdan bi teni ŋa̱th kɛ kɔn. Nɛmɛ jɛn a dee kɔn a liŋ a jɛn thaak ɛmɛ. Bi Kuoth mal bɛ te kɛɛl kɔn palnɛ. Lɔcda tɛth Gua̱di̱n kɔ ci kɔ ŋi̱eec kɛ riet kɔ. Puɔth kɔ kɛ rɛp kɔ ni ciaŋ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Ɛn nyimandu ni Nyabuny Cieŋ cä yɛ ner kä cä yɛ lar malɛ kä ci lɔcdan tɛth kɔ ci Kuäär Kuoth cɛ kɔn liak kɔ ci kɔn cäŋ ɛmɛ ci kɔn cop ɛ canɛ baak. Ti kɔn kä lesson in bärɔwdiɛn. Kä memory text dan banɛ jek kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 20 bäth 24. Cɛ tha̱a̱ŋ Yecu kɛnɛ thil ŋäthkä Thomas. Cu Yecu jɛ jiök, ŋäthiɛ kɛ ɣöö ciɛ nɛn. Ɛ puc puɔthɛ kɛ nɛy tin ŋa̱thkɛ a ka̱n ɛ nɛn. Ɛn ɛ Kuäär malä puɔth kɔn diaal.